por acoger nuestras voces. Gracias. Gracias a ti, Javier. Continuamos entonces con Arturo de Simone, de Aruba. Buenas tardes, muchas gracias por el festival y a la familia Rendón y ustedes. Bueno, yo voy a leer un poema en el idioma de la isla Aruba. Es mi segundo idioma y Aruba es la isla del Caribe muy cerca de acá, relativamente, donde nací y viví los primeros 21 años de mi vida. Así que no hay intérpretes para este idioma acá. Así que yo voy a leer primero el texto en idioma original y después una autotraducción. Alguien del festival me ayudó con la redacción final de mi propia autotraducción de este poema. Sisti pafo di sistema. Sisti, stop de insistir, la mano tapaste em bovalis chinichi, aiega e momento pahundi, bovalis tem lama. Sisti, stop de insistir, la mano tapaste em bobeker, aote momento pa entregar e beker back na lama. Sisti, stop de insistir, la mano ta carga. La mano ta carga, bocaja di morto, e orei, laghe cahi morto, nasu naufragio, pebira boto. La mano tapaste en bohuea, y no tapaste tampoco de botayo. La mano tapaste en colonia, lego mai Peter mai anto. La mano tapaste en pot money, solo parse mas un florin. Y luna ribe cuciu, friu, jesneiro mascur, e po mostravo cu. Bopaia no tapaste en la man, tami hoanto si busconde bopaia, me meige ola nang largo e cortico. Si nang guardo horta, no haya mal bes, corda, ta trabalho di esnan, cu nunca no asigna landa, e escorre, ta viva entre barranca nang halto. Ora luna cai, visconta scapa cune, e bolosinti gise forza e friuge oliaje. Su agua nang abissal, y bo corazón, con su volumen de 2 moquete, mi jobo corazón flota su nu, riba la man, mane un coco huérfano, persigue el rumbo secreto de su orfandad. Ahora voy a leer la autotraducción de este poema. Existir afuera del sistema, dedicado a Alberto Spunberg, un poeta argentino que alguna vez vino como turista a Aruba. Cesa, desiste, deja de insistir, el océano no cabe en tu valija gris, ha llegado el momento de hundirla en el mar. Desiste, deja de insistir, que el mar no cabe en tu cristalería. Ya es hora de dejar que las olas se coman tu cáliz. Desiste, deja de insistir en tu ataúd. No cabe en el mar, deja el sarcófago a su naufragio, maderas a la deriva, astilla que se convierte en bote. El mar no cabe en tu cuenco y tampoco en tu platillo, ni en tu colonia náufraga. A un lado tu brújula, Peter May, pirata amargo. No cabe en tu monedero. Más fácil es atrapar al sol alguacil, en un florín retratado con el peinado del rey, y pescar la luna creciente con una cuchilla blanca en la mano de un sastre oscuro, quien te dirá, sin hablar mucho,
que el mar no se ajusta a tu camisa, mejor entonces esconde tu ropa entre las olas altas y enanas, que te la roben los que no aprendieron a nadar y que eligieron habitar entre las rocas. La luna se desploma, arrastra la vista con ella y sentirás el remolino del vórtice, negro y frío como el imán, y tu corazón abarcando en radio el volumen de 2 puños en flexión. Mejor es desvestir el corazón, dejarlo flotar, un coco huérfano por aguas abisales, siguiendo tan solo el astrolabio secreto de su desamparo. Gracias. Gracias, Arturo. Gracias, Arturo de Simone. Continuamos con Karuragmi Puririnay de Perú. Sí, ahí está. Una vez más, muy buenas tardes. Hilos, carne y hueso. Nosotros no somos nomás de carne y hueso. Hemos sido tejidos por las lluvias más fuertes del invierno, por el Apu Nutivar y sus aguaceros discretos, por la luna que escondida a las 3 de la mañana también surca el alfabeto de los zorzales. Hiladas de cabeza a pies por nuestro Apu Picacho, por los muquis que silenciosos nos observan desde las entrañas de su tierra, de mi tierra que en su corazón conserva la verdad, una verdad que florece en mi boca,